Batang berita sehari tu. Ejensi NGO nyukung inisiatif Perintah Sarawak bantu raban tusah. Projek nyeleti ICQS Sungai Tujuh deka mutar penanggul sekut. Kes positif rabies banggai 11 kes naka bulan Mac. Selamat ngalih hari serta tabi basa nuju semua. Aku Jessica John deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Iban. Inisiatif ejensi enggau raban ukai dikuasa perintah NGO ngemujurka agi inisiatif perintah Sarawak mantu raban tusah kelebih agi maya ngintu pengerami. Menteri Pemansang Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Sarawak Datuk Seri Fatimah Abdullah madah, inisiatif sida ukai semina ngaul siti pengerami aja tang mega mantu raban tusah nadai ngira raban bansa enggau jalai pengarap. Bechunto ke Gerempung Sarawak Hunam Siang Teng, iya madahka gerempung nya udah mayuh ngatur aktiviti ngintu pengelantang dikena mantu raban asnaf enggau rentan di Sarawak kenyau ari taun 1956 nadai ngira pendiau pengidup sida. Kita lihat NGO seperti Hunam Siang Teng yang seperti yang saya sebut tadi, sebentar lagi akan memberi bantuan kepada kumpulan yang akan merayakan Hari Raya Aidilfitri. So nanti bila Gawai Dayak, kumpulan yang lain pula yang akan merayakan Hari Gawai akan dijemput ke sini untuk mendapat bantuan. So this is the beauty of Sarawak. An NGO, walaupun kalau kita lihat ahli jawatan kuasanya, ya, bu, saya lihat tak, ni ada orang Islam situ, lalu si tenang. Tetapi orang yang dibantu, nya si ngira Chinese, okay, Malay, Iban. That's the beauty of us in Sarawak. We have organizations, we have NGO yang ikhlas memberi bantuan. Nya si kira, oh nya tu bukan orang kami, nya tu orang lain. Si ada ada oh kami kita saja. As long as kumpul kita memerlukan bantuan, maka si tak memberi bantuan. Ia madah bunyinya ba pengerami nyuak ke bantu pemakai enggau duit raya ngagai raban asnaf diatur Gerempung Sarawak Hunam Siang Teng ditu kena hari 6. Ngenang silik yang muji inisiatif sida nipak ke pengawak di kerja Perintah Sarawak ti hendak ngetu nyaduang bantu kelebih agi maya musim pengerami. Serimbai programnya Datuk Seri Fatimah diberi basa berjadi ke pengawak nyuak ke bantu ngagai raban asnaf ianya 180 ikut ti nerima bantu pemakai enggau duit raya. Ia mega udang ngundang orang tuai ti nguan rumah pengandai tuai ti disedia ke Gerempung Sarawak Hunam Siang Teng. Ngalih ngagai berita bukai, Kompleks Immigration Custom Quarantine enggau Pengelikun ICQS Sungai Tujuh dekat di Seleti dengan projek berungkus 3.576 juta ringgit lalu disadang tembuk kena 9 Disember 2025. Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin udah ngemata pengawak nyok ke kuntriaknya ngagai ZM Capital kena hari 5. Yang madah ke projek tu dekat mutar penanggul sekut ti suah nyadi kelebih agi maya musim pengerami. So Sungai Tujuh is a very important gateway, and not only for Brunei, but it is a very important international gateway. Yeah. So I would like to appeal to the federal government to give priority to Sungai Tujuh. We has been a long, have been long outstanding problem here in Sungai Tujuh. Yeah. Yang madah munyinya ba aum pemberita di ICQS Sungai Tujuh. Antara pengawak nyeleti ke dekat di pejalai nyengkau mengagak arung jalai baru, nambah 10 kaunter immigration ngagak agu serta ngelekat lampu LED enggau aircon. Nambah kenyak Datuk Seri Lee nyemetak madahka. Projek tu mesti tembuk nitih tagak enggau pengawak nyeleti enda ulih dikerja maya jam murah mansang enggau pulai gawak dikena nyeliah ke jalai sekut. Nengah pengawak berjalai ke projek tu, perintah ngarap ke jalai tama enggau pansut di ICQS Sungai Tujuh lancar enggau efisien lagi. Pengempu jelu di Inang dipinta terus matau jelu sida ari kelai rabies pengudah statistik nunjuk ke 11 kes positif rabies ti ditemu Makmal Diagnostik Veteriner Sarawak SVDL, Upis Servis Veteriner Sarawak DVSS bak bulan Mac 2025. Menteri Industri Pemakai Komoditi enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom madah. Pengempu jelu diinang dalam radius 1 km ari endur ti kena rampit, enda tau enda nuchuk vaksin ngagai jelu diinang sida. Ba sebengkah penerang kena hari Lima yang madah ke penerang tu beguna endar nentu ke mayuh agi inisiatif di pejalai pelilih ngau bagi menua ti bekaul. Datuk Seri Dr. Stephen Rundi nyemetak madah ke ia udah nyerin gerah vaccination anti-rabies di baruh Seksyen 40-1 Ordinan Kesihatan Awam Veteriner 1999 VPHO 1999 ti netap ke semua ukui di negeri tu enda tau enda dituchuk vaksin anti-rabies enggau dos pengalak ninting taun. Mensia mayuh ulih ngulih ke vaccination anti-rabies ukui cara percuma bak dini-dini upis veterina perintah enggau minta lisen di upis kaunsil maya jam gawa. Klinik veterina peribit mega nyediakan vaksin rabies enggau bayar ti mudah. Berebak enggau nya pengawak ngentak baru rumah Lapi Anak Lai ti angus minggu nyin tadi mesti ngemerat ke sukut pengelikun penusa angus serta perambu ti sili agi. Menteri Industri Pemakai Komoditi enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom nyemetak madahka langkar tegebang rumah panjai baru mesti nyerangkung pentebak pengelikun baka dinding bisi fire breaker enggau kereban pengerara api dikena nyeliah penusahnya nyadi. Pada 27 pintu kita ke kena datang kena angus. Dan rumah kita tu no tanahnya kita nak agak dibukai, kita ngerancang agak dia clear dulu. Ia madah bunyinya pengudah ngabas bekau penusah angus di Sungai Binai kena hari Lima. Ia megak merambut nombor ke komiti khas dikena matau aktiviti ti tau ngasuh penusah angus nyadi. Seraya nyemetak madah ke penyedar enggau tanggung pengawak begulai antara peranak antara cara besai serta semitan enggau negang penusah hendak disadang nyadi. Bak pejalai ngabasnya, ia udah nyuak ke bantu penyampau RM54,000, ianya RM2,000 ngagai genap 27 pintu. Ia megak beri terima kasih ngagai agensi perintah enggau NGO ti udah datai gerah jari mantu raban tasa angus rumah Lapi Anak Lai. BC 40 asnaf menerima bantu pemakai bak program Sebekas Siru 2025 diatur Sebekas Pampang Bukit Kota ti diatur di lot 777 Limbang kena hari Lima. Pengawaknya digulu Sapit Menteri Industri Pemakai Komoditi enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak Kemega Adun N719 Bukit Kota Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail begulai enggau tuai lokal bukai. Maya berjaku, Datuk Dr. Abdul Rahman ngemerat ke tanggung pengawak sebekas dalam pemansang nembiak kenyawari tahun 1972 serta inisiatif gerempungnya mantu komuniti. Program tu dikena ngelempung tating raban asnaf kelebih agi maya Hari Raya Aidilfitri. Ia megak berkongsi pejalai pemansang di Limbang nyengkaum projek Nangkir Arung Padang Bilun Limbang ti diatur benong di Tinggal. Ku ia pengudah tembuk Padang Bilun ti ulih nerima bilun ti besar agi serta nyendia ke penerbai terus ke Kuala Lumpur. Ia ngarap ke Air Borneo Serikat Bilun di Penggik Sarawak ulih nyendia ke tiket enggau rega ti mudah agi terang ia. Ia megak madah ke sekedar projek besar benung di pejalai di Limbang baka projek tebing Sungai Limbang enggau jalai penyambung Limbang ke Lawas serta Miri lalu nadai nengah Brunei ti disadang tembuk manggai 2030. Berita ke penudi, nyerumbak pengerami Hari Raya Aidilfitri, peranak Kuching bebenar nyendia ke diri ngintu pengerami tu enggau rica. Tu antara report dari Firdaus Materang bak palan bebeli ke barang. Semakin hampir kita kepada 1 Syawal, suasana di sekitar Kuching semakin meriah dengan persiapan Hari Raya Aidilfitri. Seperti tahun-tahun sebelumnya, pusat membeli belah, pasar raya dan bazar tumpuan utama penduduk untuk mendapatkan keperluan raya. Tinjauan Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS di beberapa lokasi utama sekitar Kuching termasuk India Street, Satok dan beberapa pasar raya besar mendapati orang ramai sibuk membeli belah bagi menyambut kedatangan Syawal. Peniaga-peniaga melaporkan peningkatan jumlah pelanggan sejak minggu lalu terutamanya bagi barangan seperti pakaian, kuih raya serta kelengkapan rumah. Menurut seorang peniaga di Satok, permintaan terhadap baju raya meningkat tahun ini walaupun ada yang lebih berhati-hati dalam berbelanja. Tahun tu alhamdulillah perniagaan agak okey. Biasa berniaga tu nak ada pasang surutnya nak. So alhamdulillah for sampai kini okey lah setakat tu, alhamdulillah. Okay. Ucapan kami tahun tu adalah kami macam hari raya Aidilfitri kepada semua orang Kuching, orang Sarawak, orang Malaysia semua and then I hope that kita dapat happy lah hari raya tu. Selain itu, ramai juga mengambil kesempatan untuk membeli barangan keperluan dapur bagi menyediakan juadah raya. Harga bahan mentah seperti ayam, daging dan santan masih dalam kawalan. Namun pengguna dinasihatkan untuk berbelanja dengan bijak. Dari segi anggaran perbelanjaan, hasil tinjauan UKAS mendapati majoriti keluarga memperuntukkan antara RM500 hingga RM2,000 bagi persiapan raya bergantung kepada saiz keluarga dan keperluan masing-masing. Ada yang memilih untuk berjimat, manakala ada juga tidak kisah berbelanja lebih demi kemeriahan Syawal. Persiapan tahun tu biasa aja lah, ala kadar memandangkan keadaan bajet kita tu, harga-harga barangan agak naik melambung, jadi kita buat ala kadar lah, sederhana. Baju raya semua dah beli? Baju raya, raya tu sikit aja. Sikit baju raya. Sikit jadilah. Kuih-kuih raya semua dah beli? Kuih-kuih raya dah. So anak-anak belilah buat lah. Anak-anak buat. Raya sini tuan. Raya di Kota Samarahan, di rumah dari pun. Ya, nak ucapkan selamat hari raya kepada semua rakan-rakan, terutama rakan-rakan seni, penyanyi-penyanyi, karaoke-karaoke tempatan kita. Selamat hari raya, maaf zahir batin dan maaflah segala keterlanjuran dan kalau ada kesilapan harap ampun dan maaf. Untuk persiapan raya tahun tu, baju cuma beli dua pasang and then kuih raya just kata orang belum ada lagi lah. Just mungkin malam tu mungkin, insyaAllah. Bajet pembelian raya? Bajet pembelian raya tahun tu sederhana aja. Bersederhana lah. Ucapan raya, ingin mengucapkan selamat raya kepada semua yang mengenali kami maupun di Semenanjung ataupun di Sarawak. Sementara itu, pihak berkuasa turut menasihati orang ramai supaya merancang perbelanjaan dengan baik dan tidak terjebak dengan pembelian berlebihan. Dengan itu, sambutan Aidilfitri tahun ini harap dapat diraikan dalam suasana yang meriah tetapi dalam keadaan yang terkawal. Baik, dengan itu diharapkan sambutan Aidilfitri pada tahun 2025 ini masih lagi dalam keadaan terkawal dengan suasana pembelian yang bersederhana namun penuh makna. Baik, sekian saja laporan saya Fidah Matrang dan juga juru video Cleveland untuk UKAS. Nak kata dulu Buletin UKAS Iban bergulai dengan aku Jessica John. Sebelum hujung ke berita, aram kita sama like, share dengan follow semua platform media UKAS yang kaum portal ukas.sarawak.gov.my engau UKAS channel di YouTube untuk berita pemaduk baru di Sarawak. Ngujung ke Buletin UKAS ngau medak pengawak nyuak ke bantu pemakai ngau duit raya ngagai raban asnaf di atu Gerempong Sarawak Hunam Siang Teng kena hari 6. UKAS hashtag saluran informasi rakyat.